די הייליגע משנה מ'האלט אויף סמך ז' עמוד ב', זאגט די הייליגע משנה בא לו, so פיין, יעצט האט מען שוין די עשרון, מ'האט מעהל, יעצט גייט מען ברענגען די קרבן עומר. בא לו לעשרון נתן עליו שמנו, די ערשטע זאך איז, מ'נעמט א כלי שרת, מ'לייגט אריין, דו ווייסט ווי מ'האלט, מ'האלט דארט ווי מ'האט געענדיגט נעכטן, דף סמך ז' עמוד ב'. ווי שווער איז דיך צו זאגן סמך ז' עמוד ב'? זאג סמך ז' עמוד ב'. נאר ס'איז דא א יסוד. די יסוד איז דו ווייסט ווי מ'האלט דארף מען צוריק גיין. anyway, איז זאגט די הייליגע משנה, בא לו לעשרון. מ'איז אנגעקומען, אה, ס'איז יא גוט די קאווע, כ'מיין. ביסט געשטאנען דארט, האסט קריטיקירט יעדע מינוט נאך א זאך. unbelievable. פיין. קענסט מיך בעטן עפטער צו מאכן קאווע. די הייליגע משנה. בא לו לעשרון. איז יעצט מ'האט די מעהל, מ'האט א עשרון פון דאס, נעמען א כלי שרת, אין די כלי שרת לייגט מען אריין שמנו ולבונתו, און מ'לייגט אריין די מעהל, און מ'גיסט נאך אויל יצק, ובלל, מ'מישט אויס די אויל מיט די מיט די מיט די מעהל, און נאכדעם הניף, מ'מאכט תנופה, הגיש, מ'מאכט הגשה, מ'נעמט די גאנצע זאך צו לעבן די מזבח. קמץ, קמיצה, הקטיר, מ'איז מקטיר די קמיצה, והשאר נאכל לכהנים. פיין, דאס איז די process. ס'איז א standard נארמאלע מנחה. משקרב העומר, איינמאל מ'מאכט געווען די עומר יוצאין, איז גייען מען ארויס די שלוחי בית דין, און מוציאין, נישט נישט די שלוחי בית דין, די מענטשן, די די population פון ירושלים גייען ארויס און מוציאין שוק ירושלים, און מען קען טרעפן די שוק פון ירושלים, שהוא מלא קמח וקלי, ס'איז פול מיט כל מיני wheat products, מיט מעהל, מיט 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 כל מיני products פון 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 תבואה. שלא ברצון חכמים, דברי ר' מאיר. ר' מאיר האלט אז די חכמים האבן נישט מסכים געווען דערצו. פארוואס? מיר שוין זען. רבי יהודה אומר ברצון חכמים היו עושין. ס'איז דא דא מחלוקת ר' מאיר רבי יהודה צו דאס אז די מינוט וואס מ'האט שוין געברענגט די קרבן עומר איז שוין געווען צו קויפן חדש אין ירושלים, אזוי ווי חמץ מצה פסח, right? יעצט די רגע וואס, יעצט לאמיר פארשטיין די process דא, די הלכה איז, די הלכה איז אז צוויי איסורים, ערשטנס, מען טאר נישט עסן חדש פאר די קרבן עומר, דאס איז number one. number two איז אז מען טאר נישט שניידן, א עומר דארף זיין מאכל חרמש בקמה, ס'דארף זיין די ערשטע קצירה, איז אויב אזוי איז דא א איסור קצירה אויכעט, סאיז דא צוויי איסורים, ס'איז דא איסור צו עסן, אבער חוץ פון דאס איז דא איסור צו שניידן, מען טאר נישט שניידן קיין חדש פאר די עומר, ווייל די עומר דארף זיין די ראשית. פיין. פיין. יעצט, ניין נישטא קיין גלייך נאכדעם, דאס איז דאס איז זעקסע צופרי, נישטא קיין גלייך נאכדעם. יא. ווייל די עומר האט מען געברענגט זעקסע צופרי. וואס? ער זאגט אז מ'איז ארויסגעגאנגען נאכן ברענגן די עומר, און מ'האט שוין געטראפן שוק ירושלים שעידות, די מענטשן האבן עס נישט געשניטן היינט. יעצט, די שאלה איז מעג מען שניידן, איז דא געוויסע אופנים ווי מ'מעג שניידן, וואס מ'וועט שוין זען. די שאלה איז אזוי, מעג מען מעג מען שניידן אדער נישט? לאמיר זען. יעצט, די סיבה פארוואס ס'איז שלא ברצון חכמים איז ווייל איז ווייל רבי יהודה זאגט אז ר' מאיר זאגט אז די סיבה פארוואס ס'איז שלא ברצון חכמים איז ווייל כ'האב מורא אז מ'טאר נישט שניידן אפילו אופנים וואס I guess איז נישט דא די איסור פון אוכל חרמש בקמה איז טאר מען נישט שניידן קיין תבואה וועגן א גזירה שמא יאכל. כ'האב מורא ס'איז דאך דא א איסור דאורייתא אסור מן התורה צו עסן דאס יעצט. ס'איז ממש חזיר, מ'טאר נישט עסן חדש. מ'טאר נישט עסן חדש ביז די קרבן עומר, און ממילא דו שניידסט עס האב איך מורא דו וועסט עסן. רבי יהודה האלט אז מ'איז נישט גוזר. זאגט די הייליגע גמרא ולא גזר רבי יהודה דמתא למיכל מינה מיניה ורמינהי, אז דער רבי יהודה וואס זאגט אז ס'איז ברצון חכמים בעל כרחך האלט אז ס'איז נישט דא קיין גזירה דמתא למיכל. זאגט די גמרא אוודאי רבי יהודה האלט אז ס'איז יא דא אזא זאך פארוואס? ווייל רבי יהודה אומר בודקין אור ארבעה עשר, דאס איז ממש נוגע אונז יעצט, בודקין אור ארבעה עשר ובארבעה עשר שחרית ובשעת הביעור, איינער וואס זענען די זמנים פון בדיקת חמץ? איז די זמנים פון בדיקת חמץ איז די נאכט בדיקת חמץ ביינאכט, די נעקסטע צופרי, און אפילו בשעת הביעור, און אפילו ערב פסח ווען מען דארף פארברענען די חמץ. דאס זענען די זמנים וואס א מענטש דארף בודק חמץ זיין, אויב ער האט נישט בודק חמץ געווען די ערשטע זמן האט ער די צווייטע זמן, האט נישט געטון די צווייטע זמן האט ער די דריטע זמן, אבער איינמאל ס'איז שוין ערב פסח זמן הביעור. נאכדעם זאל מען שוין נישט בודק זיין, אויף פסח זאל מען שוין נישט בודק זיין פאר חמץ, פארוואס? און די חכמים האלטן אז יא, די חכמים זאגן לא בדק איז מען בודק גאנץ יום טוב. און וואס איז די מחלוקת צווישן די חכמים און רבי יהודה? ווייל רבי יהודה זאגט זיי נישט בודק חמץ אויף יום טוב ווייל כ'האב מורא דו'סט בודק זיין חמץ וועסט טרעפן חמץ וועסטו עס עסן. און ממילא זאגט ער פארקערט רבי יהודה די מרא דשמעתתא וואס זאגט אז דילמא אסור למיכל מיניה. איז אויב רבי יהודה זאגט אז מען טאר נישט בודק חמץ זיין אויף פסח אלס דמתא למיכל מיניה, איז פארוואס האלט רבי יהודה אז מען מעג יא שניידן חדש לכאורה דמתא למיכל מיניה? גמרא אמר רבה שאני חדש, מתוך שלא התרת לו אלא על ידי כיתוב. איז זכור לי אז מען טאר נאר שניידן חדש באופן פון אזוי כלאחר יד, מען טאר עס נישט שניידן מיט א מגל, מען מעג עס נאר שניידן מיט די הענט, so מען מעג עס נאר שניידן מיט די הענט, איז דעמאלטס איז די עצם פעולה פון די קצירה דערמאנט די מענטש אז דאס איז עפעס מען טאר נישט טון, און ממילא גייט ער עס נישט עסן. דאס איז דאס איז די אוודאי לעולם האלט רבי יהודה אז ס'איז דא א פראבלעם אז דו גייסט בודק חמץ זיין דו וועסט טרעפן חמץ וועסטו עס עסן, וועגן דעם זאגט ער זיי נישט בודק, אבער דא וואס די גאנצע זאך איז על ידי שינוי איז וועגן דעם האט ער געדענקט. אמר ליה אביי תינח קצירה, פיין, איך פארשטיי אז בשעת קצירה גייט ער נישט munch ן אויף דעם, אבער טחינה והרקדה מאי איכא למימר? מען מאכט דאך מעהל, איז מעהל מאכט מען דאך נארמאל, איז דארט, איך געדענק ווען איך מאך מעהל ווי אזוי איך האב עס געשניטן? זיכער נישט. איז אויב אזוי איז וואסערע היכר העט ער האבן בשעת מעשה אז ער זאל נישט עסן? גמרא לא קשיא. טחינה בריחיא דידא. ערשטנס מען מאכט יא שינוי, מען מאכט א שינוי יעדע step. די קצירה איז על ידי כיתוב. די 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 טחינה איז רחיים של יד. וואס איז די אנדערע option? א mortar? א watermill. So די ancients האבן discovered אז אנשטאט שמאכטן ווי א קנעכט און מאכן אזוי מיט א רחיים של יד, געב nature do it for you. מ'מאכט א mill, מ'לייגט עס אריין אין די וואסער, אין א river, אין די river איז דא א current, און ס'דרייט עס, און דאס דרייט די שטיין. יא, אזוי האבן זיי עס געטון. עס איז זייער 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 אלטע invention. יעצט, to the extent אז אין די גמרא'ס צייט האט קיין נארמאלער מענטש שוין נישט גענוצט רחיים של יד. יעצט. וואס? ניין, דאס איז די, דאס איז די point. אוודאי האט מען, ס'איז געווען א רחיים של יד, אבער מ'האט עס נישט גענוצט, ווייל פאר industry אזוי ווי דו זאגסט האט מען גענוצט א רחיים של מים. איז אויב אזוי זאגט די גמרא דא ביי די ביי די חדש איז געווען א איז געווען א א גזירה אז מען טאר אז מען מעג נישט נוצן א א רחיים של מים, מען מעג נאר נוצן א רחיים של יד. איז אויב אזוי אויב אזוי און מיר געדענקן בשעת די טחינה אויך די הרקדה די sifting ווי אזוי האט מען עס געטון. איז די גמרא אינטערעסאנטע מעשה על גבי נפה. וואס איז געווען upside down? א sifter, האסט א sifter, יא, און מען מאכט אזוי. יעצט, אנשטאט לייגן די תבואה אין די sifter, האט מען געלייגט די תבואה אין די אנדערע זייט, די מעהל. און מען האט עס געמאכט upside down. איז די זעלבע זאך, די זעלבע נעט, right? נאר די חילוק איז צו ס'איז פראקטיש אדער נישט פראקטיש, מ'טוהן אויף א אומפראקטישע אופן. אזוי, every step אין די way, איז געווען א היכר און ממילא איז נישטא קיין גזירה דמילתא למיכל מיניה. די גמרא, פיין. בית השלחין דשארי קצירה דתנן, קוצרין בית השלחין שבמקום אבל לא גודשין מאי איכא למימר. דו ווייסט דא געוויסע פלעצער ווי מען מעג יע שניידן אפילו מיט א מיט א מיט א מגל מעג מען שניידן אפילו פאר די עומר פארוואס ווייל ס'איז נישט כשר צו ברענגען פון דארט די עומר anyway פשט איז אזוי די עומר דארף זיין המוכן חמש בקמה די עומר דארף זיין די ערשטע וואס מען שניידט די תבואה so אויב so תבואה וואס איז כשר פון דעם צו ברענגען די עומר דאס טאר מען נישט שניידן פאר די עומר, אבער אנדערע תבואה מעג מען שניידן, וועגן דעם א בית השלחין ווי מען טאר פון דארט נישט ברענגען די קרבן עומר, מעג מען שניידן אפילו בקצירה אפילו מיט א מגל, איז אויב אזוי וואס איז דארט יענע חדש וואס איז אסור מן התורה צו עסן פאר די עומר, אבער ס'איז נישט דא קיין היכר בשעת די קצירה, איז פארוואס איז רבי יהודה נישט גוזר דילמא אצל מיכל? אלא אמר אביי, א אנדערע תירוץ. חדש בטל מיניה. חמץ לא בטל מיניה. חדש איז טרייף. פשט איז, חדש איז נישט קיין נייע מעשה פון היינט. חדש, דער מענטש וואס האט א בית השלחין, ווען האט ער געשניטן דעם חדש? א חודש צוריק שוין. פארוואס האט ער עס נישט געגעסן ביז יעצט? ווייל ער ווייסט אז חדש אסור מן התורה. so, ס'איז דא א געוויסע, א געוויסע סטיגמע אויף חדש, אז בטל מיניה. יעצט, היות די תבואה האט מען נאך קיינמאל נישט געמעגט עסן, איז נישטא קיין habit פון עסן. חמץ איז לא בדיל מיניה. חמץ איז א bagel, א גאנץ יאר עסט מען bagels. און ממילא איז א מענטש פארגעסט, און ממילא אויב דו זאגסט א מענטש גיי זוך חמץ, האב איך מורא אז אויב ער גייט זוכן גייט ער טרעפן, ער גייט טרעפן גייט ער פארגעסן ווייל עס איז לא בדיל מיניה. אבער חדש, א מענטש איז בדיל, א מענטש ווייסט אז חדש איז אסור ביז ט"ז ניסן און נאך די עומר. און ממילא נישט דא קיין חשש, בעצם דארף מען שוין אפילו נישט מאכן קיין שינוי. אביי ציט לכאורה צוריק אויף די גאנצע זאך, מען דארף נישט מאכן קיין שינויים בכלל, נישט ביז יעצט, technically דארף מען פאר אנדערע סיבות אויף די קצירה, אבער ווען מען דארף נישט, איך דארף נישט מאכן קיין שינויים, די ווארט איז נישט שינוי, די ווארט איז אז חדש בטל מיניה חמץ לא בטל מיניה. אמר רבא, א אנדערע תירוץ, דרבי דרבי לא קשיא, דרבי דרבי קשיא דרבי לא קשיא, ס'איז עפעס נאר שווער רבי דרבי יהודה, ס'איז שווערער דרבנן דרבנן, ווייל די רבנן זאגן ביי חמץ אז לא יעשה למיכל מיניה, און דא זאגן די רבנן אין די משנה, די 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 סתם משנה ר' מאיר, די משנה זאגט אז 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 ס'איז יא א פראבלעם, איז make up your mind. נו. אלא אמר רבא, דרבי דרבי לא קשיא, כדשנינן. אזוי ווי אביי האט געזאגט אז חדש איז מען בטל מיניה, חמץ לא בטל מיניה. דרבי דרבי לא קשיא, פארוואס? ווייל יעצט מען חזר דאס אויף מיכל מיניה. לעולם זענען רבנן בדרך כלל יא גוזר דמילתא למיכל. וועגן דעם איז שלא בצורך חכמים, ווייל די חכמים ווילן נישט אז מען זאל process ן חדש. אפילו מיט א שינוי, מען זאל נישט process ן חדש פאר די קרבן עומר ווייל דמילתא למיכל מיניה. נאר חמץ איז נישטא קיין פראבלעם דמילתא למיכל מיניה פארוואס? ווייל די מצוה, וואס איז די אקט פון בדיקת חמץ? בדיקת חמץ איז איך גיי זוכן חמץ ווייל איך וויל עס פארברענען. נו, איז ווען דער מענטש גייט זוכן חמץ ווייל ער וויל עס פארברענען, האב איך נישט קיין חשש ער גייט עס עסן, ווייל זיין גאנצע mindset יעצט איז ער גייט עס פארברענען. דאס איז רבא'ס תירוץ. רב אשי אמר. יא אבער ער גייט עס ערשט צום מועד קען עס יא פארברענען חול המועד. איז זאגט די גמרא, רב אשי זאגט א אנדערע תירוץ, רבי דרבי לא קשיא קמח וקלי תנן, אז ער זאגט א אינטערעסאנטע זאך, ער זאגט א קמח וקלי, מען קען עפעס עסן קמח, חמץ א bagel קען מען עסן, וועגן דעם איז דא א פראבלעם פון דמילתא למיכל, אבער דא דאס איז פשט אין רבי יהודה, רבי יהודה זאגט דמילתא למיכל, אבער קמח וואס גייסטו טון, גייסטו עסן קמח? ס'שטייט נישט דא אז מ'האט געמעגט אז אז מ'האט געבאקן מצות מיט חדש און דאס האט מען פארקויפט אין די שוק, אדער מ'האט געבאקן כשר'ע פסח pretzels איך ווייס נישט וואס, נישט דאס שטייט, וואס שטייט? קמח, קמח קען מען דאך נישט עסן, און ממילא נישטא קיין חשש, די גמרא איז נישט happy מיט רב אשי, והא רב אשי בריתי, בריתי מיינט שטותים. די גמרא עס איז נישט נישט גערעדט צו די זאך, פארוואס? תינח מקלי ואילך, עד קלי מאי איכא למימר, די גמרא דאס איז למעשה ס'איז געווען א מין food וואס מען האט געגעסן kernels פון wheat כמו שהיא, איז די גמרא פיין אויב דו מאכסט עס מעהל פארשטיי איך, קמח וקלי פארשטיי איך אז דאס קען מען נישט עסן, אבער ביז ס'איז געווארן קמח וקלי וואס איז געווען דעמאלטס? דארט איז אויך דא א פראבלעם פון אסור למיכל מיניה וכי תימא הכא נמי דאכותף וכדרבה, אז אפשר טאקע די תירוץ דא איז אז מ'האט געמאכט א שינוי בשעת די קצירה, און וועגן דעם בשעת די קצירה איז נישטא קיין פראבלעם ווייל ס'איז על ידי כיתוב, בשעת וואס ס'איז שוין מעהל איז נישטא קיין פראבלעם ווייל ס'איז נישט ראוי לאכילה. זאגט די גמרא אבער בית השלחין דשארי קצירה מאי איכא למימר, אלא דרש"י בריתי, רש"י נישט אויס, okay. משקרב העומר, זאגט די הייליגע משנה, היתר חדש מיד, די רגע מען האט געברענגט די קרבן עומר מעג מען עסן חדש, okay. רחוקים מותרין מחצות היום ולהלן. וואס? ס'איז חול המועד. יא אבער איך רעד נישט מענטשן, איך רעד יעצט. איך רעד מענטשן, ערשטנס מענטשן, סיי צו מענטשן וואס האבן בית השלחים'ס, סיי צו מענטשן וואס האבן אייגענע פעלדער אין די backyard און זיי גייען שניידן אביסל פרישע חדש און מאכן גוטע פרישע מצות ט"ז צופרי. מקריב. משקרב העומר היתר חדש באכילה מיד. הרחוקים מותרים מחצות היום. מענטשן וואס זענען ווייט פון ירושלים און זיי ווייסן נישט ווען פונקטליך מען האט געברענגט די עומר, זיי קענען עסן פון חצות. משחרב בית המקדש, התקין רבי יוחנן בן זכאי, שהיום הנף כולו אסור. אז די יום הנף, וואס איז די יום הנף? יום התנופה. אז יום הנף כולו אסור, ט"ז איז אסור. פארוואס? דאס איז די גמרא אין סוכה און אנדערע פלעצער. אמר. ראש השנה. אמר רבי יהודה, והלא מן התורה הוא אסור, אז די יום הנף איז דאך אסור די גאנצע טאג, שנאמר עד עצם היום הזה, מפני מה רחוקים פיין, איז מפני מה רחוקים מותרים מחצות היום ולהלן, שאין יודעים שאין בית דין מתעצלים בו. צוויי אנדערע זאכן. אמר רבי יהודה ולא מן התורה הוא אסור. אז מ'דארף נישט צוקומען צו רבי יוחנן בן זכאי'ס גזירה, וואס איז מן התורה? וואס נעמט שטייט שני בעצם עד עצם היום הזה, און ווילאנג ס'איז נאך די עצם היום הזה און ס'איז נישטא קיין קרבן איז עס אסור. so, לויט, ס'איז א מחלוקת לכאורה אין די משנה, רבי יהודה האלט אז ס'איז נישט אסור מטעם תקנת רבי יוחנן בן זכאי, ס'איז אסור מן התורה צו עסן אויב מ'האט נישט געברענגט קיין קרבן עומר אויף ט ז, איז יום הנף כולו אסור. די משנה זאגט אז ס'איז א תקנת רבי יוחנן בן זכאי, ס'איז נאר אסור מדרבנן. און נאכדעם זאגט די משנה וואס איז פשט אז די רחוקים וואס ווייסן נישט ווען מ'האט מקריב געווען די קרבן עומר, וואס איז פשט אז זיי קענען עסן בחצות היום, מפני שהם יודעים שאין בית דין מתעצלין בו, ווייל בית דין פוילעכטס נישט, וועגן דעם די עומר האט מען שוין געברענגט זעקסע צופרי, זיבענע, און ממילא חצות קען מען שוין זיכער עסן. רב ושמואל דאמרי תרוייהו, בזמן שבית המקדש קיים, עומר מתיר. בזמן שאין בית המקדש קיים, האיר המזרח מתיר. אה, איז האיר המזרח איז מתיר. בזמן שבית המקדש קיים דארף מען צוקומען צו די עומר ביז מען ברענגט די עומר איז אסור מן התורה. אבער בזמן הזה וואס נישט דא קיין עומר איז האיר המזרח איז מתיר. מיט דעם אז ס'ווערט ט ז, מיט דעם איז האיר המזרח מתיר. פארוואס? ווייל תרי קראי כתיב, שטייט צוויי פסוקים. כתיב עד הביאכם וכתיב עד עצם היום הזה. איז ווען ווען איז מותר די חדש? עד הביאכם איז די עומר עס מתיר אדער איז די עצם היום הזה עס מתיר? הא כיצד? בזמן בזמן כאן בזמן שמקדש קיים כאן בזמן שמקדש קיים אז אויב בית המקדש איז קיים איז דעמאלטס עד הביאכם און די הקרבת העומר איז מתיר די חדש און ביז דעמאלטס איז אסור מן התורה אבער בזמן שאין בית המקדש קיים איז אויב אזוי איז האיר המזרח מתיר ווייל די רגע ס'ווערט היום הזה עד עצם היום הזה און די רגע ס'ווערט יום הזה האיר המזרח איז שוין מותר די חדש. אזוי זאגן רב ושמואל. רבי יוחנן וריש לקיש דאמרי תרוייהו אפילו בזמן שבית המקדש קיים האיר המזרח מתיר אז אפילו מן התורה ווערט מותר צו עסן חדש אפילו אפילו האיר המזרח והכתיב עד הביאכם למצוה. די מצוה אז משקרב העומר הותר חדש מיד למצוה. פיין. אבער בעצם איז נישט אסור, פשט איז נישט דא א מצוה צו ווארטן ביז ביז מען ברענגט די עומר. לעולם, ס'איז די איסור חדש, די לאו פון חדש, איז אראפגעגאנגען עצם היום הזה. ס'איז דא א מצוה צו ווארטן א עשה אז מען זאל ווארטן צו עסן חדש ביז נאך די עומר. okay. העומר איז די גמרא אזוי? די גמרא אזוי? די מצוה? שקרב העומר הותר חדש מיד למצוה? איז נאר למצוה? עס שטייט דאך, העומר היה מתיר במדינה ושתי לחם במקדש. שטייט בפירוש אין די משנה אז די עומר איז מתיר חדש. איז אויב אזוי איז נישט למצוה. מתיר מיינט אז ס'איז אסור פארדעם. איז אויב אזוי נישט אזוי ווי דו זאגסט, ס'איז לעכב. זאגט די גמרא ניין, ס'איז דאך נאר למצוה. okay, די גמרא יענע משנה איז אויך נאר למצוה. און לעולם, די האיר המזרח איז מתיר. די גמרא שטייט אזוי, משחרב בית המקדש, איז געווען רבי יוחנן בן זכאי שהיה הנף כדי אסור. מאי טעמא? וואס איז פשט? איז אזוי, מהרה יבנה מהרה יבנה בית המקדש. ויאמרו, יעצט אונז גיימיר מסביר זיין די צווייטע חלק פון די משנה, און מיט דעם גיימיר צוקומען צו א קשיא אין די ערשטע חלק פון די משנה. אבער אגב האט מען מרוויח געווען פשט אין די צווייטע פשט אין די חלק פון די משנה. וואס איז פשט אין די תקנות רבי יוחנן בן זכאי? איז אזוי, מאי טעמא? מהרה יבנה המקדש. ויאמרו, און מ'וועט זאגן, אם ירצה השם דאס יאר, מ'וועט זאגן, אשתקד, מי לא אכלנו בהאיר המזרח, השתא נמי ניכול, איז אזוי, מענטשן וועלן זאגן, לעצטעס יאהר האבן מיר געגעסן ט ז צופרי, און יעצט איז חדש, איז אויב אזוי דאס יאהר אויכעט, און וואס איז די פראבלעם, ולא ידעו דאשתקד לא הוה עומר, איז וועגן דעם האיר המזרח מתיר, אויב והשתא דאיכא עומר, איז עומר מתיר. זאגט די גמרא, קומט דאך אויס אז גאנץ תקנות רבי יוחנן בן זכאי איז א גזירה, ווייל כ'האב מורא די עולם משיבא בית המקדש גייט עובר זיין אויף א איסור דאורייתא, מען מאכט דאך נישט קיין גזירות לגזירות, איז מען גייט עובר זיין אויף א איסור דאורייתא פון עסן חדש פאר די הקרבת העומר, פארוואס? ווייל אשתקד מי לא אכלני. אויב לפי וואס דו זאגסט אז מן התורה איז קיינמאל נישט אסור, אפילו בזמן העומר איז אויכעט נישט אסור מן התורה צו עסן חדש פאר די עומר, איז וואס די גאנצע גזירה? ווי איז סלקא דעתך למצוה? משום מצוה ליכא מליגזר? און דאס מאכט נישט קיין sense. די גאנצע רבי יוחנן ריש לקיש איז נישט smooth. גמרא אמר רב נחמן בר יצחק רבי יוחנן בן זכאי בשיטת רבי יהודה אמרו דאמר מן התורה אסור שנאמר עד עצם היום הזה עד עיצומו של יום וקסבר עד ועד בכלל. דאס מאכט שטימט נישט מניה ביי די גמרא גייט עס hopefully פרעגן אין א second. די גמרא אז רבי יוחנן בן זכאי האלט ווי רבי יהודה, וועלכע רבי יהודה? די רבי יהודה וואס איז חולק אויף אים אין א האלבע second. Okay? So די משנה דא מחלוקת רבי יוחנן בן זכאי רבי יהודה. די גמרא די איינציגסטע וועג צו מאכן sense לויט רבי יוחנן ריש לקיש ווי רבי יוחנן בן זכאי איז צו זאגן אז רבי יוחנן בן זכאי האלט ווי רבי יהודה. So רבי יוחנן בן זכאי האלט ווי רבי יהודה אז וואס? עד עצם היום הזה אז יום הנף איז אסור. וואס? א גאנצן טאג. נו, דו קענסט דאך נישט ליינען אפילו. גמרא, איך פארשטיי נישט וואס דו רעדסט. ומי סבר לה כוותיה ומיפלג פליג עליה. דתנן משנה בית משנה רבי יוחנן בן זכאי שהיה אומר נפקא דאסור. אמר רבי יהודה מן התורה אסור דכתיב עד עצם הזה. גמרא אזוי. רבי יהודה דקא טעי. רבי יהודה האט געמאכט א mistake. הוא סבר רבי יוחנן בן זכאי מדרבנן קאמר ולא מדאורייתא קאמר. איי וואו איז געטון היסן דורש היסן. גמרא לעולם you got it all wrong. נישט I got it all wrong, די משנה got it all wrong. רבי יהודה האט געמאכט א mistake. און מ'דארף דא פארשטיין how which way די גמרא גייט מסביר זיין רבי יוחנן ריש לקיש. גמרא אזוי. רבי יהודה האט געמאכט א mistake. רבי יהודה האט פארשטאנען אז רבי יוחנן בן זכאי האט געמאכט א גזירה דרבנן. אז יום הנף כולו אסור. לעולם רבי יוחנן בן זכאי האלט דורש והתקין, ער האט נישט געמאכט קיין תקנה, ער האט געדרשנט א פסוק, דורש והתקין, עד עצם היום הזה מיינט אז ווען ס'איז נישטא קיין עומר איז ט"ז אסור מן התורה. יום הנף איז אסור מן התורה. פארוואס? עד עצם היום הזה עד ועד בכלל. נאר רבי יהודה האט געמיינט, רבי יהודה האט נישט געכאפט. רבי יהודה האט געמיינט אז רבי יוחנן בן זכאי האט געמאכט זיין אייגענע גזירה. זאגט רבי יהודה, והלא מן התורה אסור. לעולם רבי יוחנן בן זכאי איז מסכים מיט אים. און אויב אזוי, איז זכאי למקום יבוא בשלום. יא. אז וואס? אז אז וואס? איין מינוט, אז וואס? עט אויסקומען דא אז א מחלוקת די חכמים, נאכמאל, איך קען נישט ליינען די גמרא אפילו, רבונו דעלמא כולא. So רבי יוחנן ריש לקיש, וואס זאגן זיי? זיי זאגן אז העיר המזרח איז מתיר אפילו בזמן וואס איז יא דא עומר. דאס איז מקצה לקצה פארקערט ווי רבי יוחנן בן זכאי. בשיטת וועם זאגט דאס רבי יוחנן ריש לקיש? נישט זיכער. קען זיין בשיטת חכמים, איך ווייס נישט. זעט זיך אויס דא דא א חכמים וואס האלטן אז העיר המזרח איז מתיר לעולם. און רבי יוחנן בן זכאי האלט אז נישט. פארקערט, okay. ר' פפא בר' הונא בריה דרב יהושע אכלי חדש באורתא דשיתסי נגד שבתא. זיי האבן געגעסן חדש די נעקסטע נאכט. So לאמיר דא פארשטיין. ווען איז חדש מותר אין חוץ לארץ? י"ז צופרי. וואס איז דאך א ספיקא דיומא. So ביז י"ז צופרי לכאורה איז איז וואלט חדש געדארפט זיין אסור. אבער רב פפא און רב הונא בריה דרב יהושע זיי האבן שוין מיקל געווען זיי האבן געגעסן חדש ביינאכט. דהיינו מוצאי יום טוב פון מלוה מלכה. יא? נישט מוצאי יום טוב פון ארץ ישראל, זענען בבלים, מוצאי יום טוב אין חוץ לארץ. איי, לכאורה איז דאך קסבר, פארוואס? ווייל קסבר חדש בחוץ לארץ איז דרבנן. חוץ, די גאנצע איסור פון חדש בחוץ לארץ איז נאר מדרבנן, ס'איז אסור מדרבנן. און עס פאלגט דאך נישט. ורבנן בי רב אשי אכלי בצפרא דשיבתא. זיי האבן געווארט ביז 17 צופרי, קסבר חדש בחוץ לארץ דאורייתא. ורבי יוחנן בן זכאי מדרבנן קאמר. וכי תיקן ליום הנף לספיקא. לא תיקן. די תקנה פון רבי יוחנן בן זכאי אז יום הנף כאילו אסור, דאס איז נאר, דאס איז נאר אין ארץ ישראל, דאס איז נאר מן התורה, דאס איז נישט מדרבנן. אמר רב הונא, אמרה לי אביך, אמרה לי, אמרה לי אם, I'm sorry, מיין מאמע האט מיך געזאגט, אביך לא הוה אוכל חדש אלא באורתא דשבתא נגד תמנייתא, ספק רבי יהודה וחשש לספיקא, אז רב הונא'ס טאטע אין בבל האט נאר געגעסן די ערשטע נאכט חול המועד, וואס דאס איז 17 ביינאכט 18, וואס דאס ווייל ער איז חושש רבי יהודה רבי יוחנן בן זכאי אז יום הנף איז אסור אפילו בחוץ לארץ, און ספיקא די ס'איז אסור מן התורה, אלע חומרות. און אזוי איז די הלכה by the way, אזוי איז די הלכה, מ'טאר נישט עסן חדש אין חוץ לארץ ביז ביז ביינאכט פון דאס, ביז ביינאכט חול המועד. דער וואס עסט חדש פארדעם איז א גרויסע פראבלעם, אבער אזוי איז מנהג אשכנז, מ'מוז נישט אריינגיין אין דעם יעצט, ושלום.